Nina Fernandes iha programa Sabor Timor. Hakarak atu aprezenta ba ita-boot sira hahán ka menu ba bebé fulan husi 9 ba 11. Sasoro kahur modo ho na'an karau, ai-dila de'ut. Programa ida-ne'e realiza tanba servisu hamutuk entre Ministériu Saúde, UNICEF no União Europeia. Atu halo menu hirak ne'e, keta haluha fase liman uluk, pelumenus 20 segundu. Fase ingredientes hotu ne'ebé mak ita utiliza atu prepara menu ida-ne'e, no mós ekipamentu sira ne'ebé mak ita sei utiliza hodi te'in. Antes atu hahú, ha'u aprezenta ba ita-boot sira ingredientes mak iha ne'e: na'an karau, foos rai, baião, iha mós senoura, Di'ak telespetadores, ingredientes ami aprezenta ona ba ita-boot sira. Agora ami hahú ho prosesu te'in. Ita hahú ba iha prosesu te'in nian. Ita sei utiliza mina nuu virjen. Ita tau na'an. Agora ha'u bele tau foos. Di'ak, ita-nia sasoro nakali ona no nia foos, senoura no mós na'an mós tasak ona, entaun ita tau baiaun, depois kedok hamutuk. Ita kahur nafatin atu nia bele dodok ho di'ak. Di'ak telespetadores, sasoro tasak ona, baiaun ohin tau ikus tanba nia ai-tahan, entaun nia mós tasak ona. Tanba ne'e ba bebé fulan 9 to'o 11, entaun ita presiza de'ut halo mamar liután. Di'ak telespetadores, ida-ne'e mak rezultadu sasoro kahur modo ho na'an karau ne'ebé mak ita prepara ba bebé sira fulan 9 to'o 11. Hakarak mós informa katak bebé ne'ebé mak fulan 9 to'o fulan 11, ita fó han loron ida pelumenus dala haat. I bainhira ita fó, kada dala ida ita fó kanuru 10 to'o kanuru 20. Hanoin nafatin katak hahán sira-ne'e, ne'e hanesan hahán komplementár, hodi kompleta inan nia susubeen. Entaun, dala ida tan, ida-ne'e mak ninia rezultadu. telespetadores, oras ne'e ita tama ba iha segmentu daruak husi epizódiu ida-ne'e, ne'ebé mak ho nia menu Ai-dila De'ut. Atu halo menu ida-ne'e, fase liman molok servisu, i fase ingrediente sira ne'ebé mak ita sei utiliza, no mós fase ekipamentu sira hotu ne'ebé mak ita uza hodi prodús menu ida-ne'e. Hanesan baibain, antes atu hahú, ha'u aprezenta ba ita-boot sira ingredientes mak iha ne'e, ai-dila tasak no hudi tasak. Di'ak, agora ita akompaña prosesu atu halo ai-dila de'ut. Ai-dila ne'ebé mak ita uza iha ne'e, ai-dila tasak didi'ak, no kuaze besik atu dodok, tanba ita presiza de'ut ba bebé sira. Entaun ami foti mak nia isin de'it. Bainhira nia dodok ona, ita bele de'ut hamutuk ho hudi tasak ne'ebé mak iha. Di'ak telespetadores, ai-dila de'ut prontu ona. Ida-ne'e mak segmentu ikus husi ami-nia epizódiu ida-ne'e. Ami fó hanoin nafatin katak programa ida-ne'e servisu hamutuk entre Ministériu Saúde, UNICEF, União Europeia no GMNTV. Ha'u Saturnina Fernandes, hamutuk ho ekipa Sabor a Timor, hato'o agradese wa'in ba ita-boot sira, tanba akompaña ona ami-nia programa.